A5 1.9 TDI. Vamos a dar la siguiente recomendación: jamás dejen estacionado el vehículo debajo de un árbol, porque a veces suciedad o pequeñas hojas por la parte donde se encuentran las plumas limpias parabrisas se pueden ingresar más o menos por diferentes sectores, en las esquinas específicamente. Hay unos orificios donde puede ingresar y le puede pasar lo siguiente: el aire acondicionado está funcionando, escuchen lo que va a sonar al aumentar la velocidad y no se asusten. La ventaja de este auto es que se lo conoce ya desde antes, esto siempre funcionaba bien, y lo que comúnmente suele pasar es que suciedad o pequeñas hojas saben ingresar a la parte de adentro, a lo que se enciende el aire, y el blower empieza a funcionar. Ya lo he retirado y observen esas dos hojitas que hay ahí. Esas pequeñas dos hojitas causan ese ruido escandaloso cuando esto esté en funcionamiento. Le daremos un mantenimiento y luego verán los resultados. Con ustedes, Roberto Puma.